nafsu artinya, bukan artinya, nafsu adalah naluri yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam diri hamba-hambanya. Ya. Naluri yang diletakkan ke dalam diri hamba-hambanya. Nah, kemudian naluri itu ada dua keadaan. Satu keadaan fitrahnya dan lagi satu keadaan hawanya. Begitu. Ya. Satu keadaan fitrahnya, satu keadaan hawanya. Nah, selama mana dia berkeadaan fitrah, nah dia bagus saja. Tetapi apabila dia berkeadaan buruk, nah itu kerana hawanya. Ya kan? Kerana hawanya nafsu. Kemudian disebut hawa nafsu. Ya. Jadi yang memburukkan keadaan bagi nafsu adalah hawa. Ini barangkali rentetan dari kita cerita semalam, betul kan? Sayyidatina Hawa makan dia buah khuldi, kan? Kemudian bilang dia, sedap babang. Iya. Nah, Adam pun kemudian makan. Nah, itu satu cerita yang boleh tengok, boleh baca tadi. Kan? Jadi penceritaan yang berbeza-beza. Ketika Siti Hawa diam-diam ambil makan buah khuldi itu, nah kasih tahu dia kepada, sedap bang, sedap. Iya, tidak jadi apapun. Nah, mendengar itu Nabi Adam pun makan. Ini tambahan cerita daripada semalam, ya kan? Nah, dari situlah mungkin datangnya istilah hawa, kemudian disebut hawa nafsu, ya kan? Okey. Jadi kita sebut tentang nafsu tadi. Nafsu satu yang fitrah, yang bersifat fitrah. Nah, itu naluri yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sebagai contoh, makan, rasa mau makan, gitu kan. Nah, setiap yang mau hidup, nah dia ada rasa mau makan. Jika dia rasa mau hidup tetapi dia tidak rasa mau makan, nah itu berarti dia dekat mau mati sudah. Kan macam Maulid berasa tidak mau makan saja. Sebab itu aku rasakan mau mati saja. Ini hari kemarin, ini hari rasa macam apa ya, melayang-layang saja tukar. Rasa macam sakit-sakit badan. Rasa macam nyawa itu sedang berjalan daripada kaki naik sikit-sikit mau keluar ke hidung, ke mulut, aku pun tidak tahu. Nah, rasa begitu. Semput saja. Jadi hari ini aku diam saja. Tanya mama, aku tidak banyak cakap. Ya. Tidur. Kan kulena sangat, aku tidur. Fikir, mau pulang sudah aku ni. Andai pulang sungguh, betul. Nah, kamu orang terus belajar, bah. Jangan kamu orang lari sana, lari sini. Tahukah? Hamjul. Nah, terus belajar, bah. Nanti ada orang lain yang akan ganti. Tahukah? Okey. Jadi kita sebut tentang apa tadi? Tentang naluri, ya. Nah, naluri nafsu adalah naluri yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam struktur rohaniah, ya. Nah, sampai-sampai kita belajar nafsu ada di dalam struktur rohaniah yang 7 itu, betul? Ya kan? Okey. Kemudian keburukannya bermula apabila dikait ataupun disandarkan ataupun melekat padanya hawa. Nah, di situlah. Ya kan? Nah, kalau hawa itu dikaitkan namanya Siti Hawa. Nah, itu terkait perempuan. Betul kan? Nah, terkait perempuan dalam kita, dalam hal lelaki dipanggil syahwah, betul? Terkait lelaki bagi perempuan pun dipanggil syahwah, betul kan? Nah, yang terkait perempuan itu dipanggil syahwah, syahwat. Jelas ya? Yang syahwat itu kita belajar kemarin, kita belajar sebelumnya, paling besar merusakkan kita, betul kan? Karena syahwah kadang-kadang kenapa dia paling besar merusakkan kita? Karena dia tidak menuntut ada duitkah, tiada duitkah. Kau ada duit pun dia kacau, kau tiada duit pun dia kacau sama saja, betul kan, Mizi kan? Nah, itu syahwah.
Sedangkan nafsu badaniah itu menuntut kita ada, betul kan? Menuntut kita ada duit, sebagai contoh ada duit, nah baru kita kita berusaha untuk memuaskan diri kita, betul kan? Itu nafsu badaniah. Nah, sedangkan syahwiyah, nah dia tidak kira kau ada duit kah, kau tidak duit kah, dia geram saja. Paham kan? Allah ya Allah. Okey. Jadi pelajaran kita, topik ini terkait dengan bagaimana kita mau menundukkan, merendahkan, mengecilkan. Nah, jika lebih ekstrim, menghilangkan. Ya kan? Dalam terjemahan Futhul Ghaib bilang menghilangkan. Nah, jadi isunya bagaimana kita mau menundukkan hawa nafsu. Bukan nafsu ya. Nah, kalau kau tundukkan nafsu, nafsu kau tunduk sudah, nah kau mau mati sudah. Percayalah. Ya. Paham tak? Tetapi merendahkan hawa nafsu. Karena hawa itulah kemudian dikaitkan dengan ammarah. Ammarah dengan makna gelora. Tahukah? Makna ammarah itu adalah gelora. Asalnya gelora. Tahukah gelora? Apa gelora, Mizi? Kau paham apa gelora? Hah? Sebagai contoh apa? Okey. Hah? Macam laut. Macam laut punya gelora kan. Nah, kalau dia ada dalam diri kau, dia jadi macam mana? Gelora itu. Tak boleh duduk diam. Aduh, begitu kan? Itu gelora. Nah, aku pun tidak tahu mau kasih contoh macam mana. Kau faham ke sila? Macam kau dulu-dulu tu, mau menikah itu. Itulah gelora. Betul, Pak? Faham tak? Nah, aku mau kasih faham ya. Nah, jangan tidak faham ya. Nah, itulah gelora. Dan gelora itu mengganggu kita, mengganggu fikiran kita. Umur 15 tahun saja mau menikah sudah. Contoh ya, tidak ada kena mengena dengan yang hidup maupun telah mati ya. Contoh saja. Itu gelora. Kau tahu kau walid menikah muda saja. Gelora datang sudah. Tapi itulah yang ku menikah. Yang ku bercinta semua dahsyat-dahsyatnya, kau tahu kah? Yang ku syok itu. Okey lah. Terus. Nak faham sudah kita? Dan sepanjang perbincangan kita didatangkan dengan macam-macam bah. Tabi'in lah. Ya. Kita didatangkan dengan selain daripada hadisnya baginda Nabi SAW. Nah, kita didatangkan dengan caranya para sahabat baginda Nabi SAW dalam menangani apa yang kita sebutkan sebagai riyadhah, menundukkan nafsu ini. Dan kita juga telah berbincang terkait dengan apa? Terkait dengan tabi'in. Ya? Bukan itu saja, nabi-nabi pun terkait langsung ke sana. Ya, kita berbincang sudah. Nah, mudah-mudahan semua itu menjadi pengajaran kepada kita betapa hawa nafsu itu perlu ditundukkan. Itu yang kita perlu faham. Hawa nafsu itu perlu ditundukkan. Jangan kau ikut dia. Jangan kau puja-puja dia. Jangan kau kembang-kembangkan dia. Kenapa? Karena dia akan merosakkan kita. Merosakkan apa? Merosakkan hubungan dan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan rusak kedua-dua itu menyebabkan kau sengsara di dunia. Dan kau akan sengsara juga di hari akhirat kelak. Jelas ya? Okey, jadi kita lanjutkan. Malam ini kata musannif rahimahullah ta'ala. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu berkata, saya tidak pernah kenyang sejak masuk Islam. Karena itu saya merasakan manisnya beribadah kepada Tuhan. Sayyidina Abu Bakar. Ini terkait dengan apa ya? Terkait dengan kita berbincang tentang lapar.
lapar adalah salah satu hal yang perlu kita latih. Salah satu hal yang perlu kita riyadhahkan, ya, bagi menundukkan hawa nafsu kita dan mengembangkan rohaniah kita. Ya. Nah, itu satu hal lagi. Selama mana nafsu kita tidak tunduk, tidak rendah, rohaniah kita tidak berkembang. Ya. Nah, rohaniah kita berkembang apabila kita terbebas daripada belenggu geloranya hawa nafsu. Oke, jadi jelas itu. Jadi kemarin kita berbincang tentang ada berapa? Ada 4, ya kan? Ada 4 perkara keadaan asas yang perlu kita riyadhah. 1, kurang tidur. 2, kurang bercakap. Ya. 3, menanggung derita daripada gangguan orang. Dan 4, sedikit makan. Ada 4 hal yang paling asas untuk kita riyadhahkan. Nah, jika 4 hal yang paling asas ini kita berjaya, nah nanti ada hal-hal yang lebih lebih besar, lebih dalam, dengan terkait dengan rohaniah. Ya, oke. Jadi kita didatangkan dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini sahabat Nabi SAW. Beliau bukan saja sahabat. Sahabat itu adalah sesuatu yang paling mulia dan dekat, ya, pada sisi baginda Nabi SAW. Nah, sisi lain dia adalah mertuanya baginda Nabi SAW. Karena baginda Nabi menikahi anaknya Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha, adiknya kepada Asma binti Abu Bakar, salah seorang wanita yang dijamin syurga. Asma binti Abu Bakar. Jadi Aisyah itu adalah adiknya Asma binti Abu Bakar. Dan itulah yang dicemburui oleh Aisyah kepada Asma. Apabila Rasulullah SAW memberitahu bahawa Asma binti Abu Bakar adalah salah seorang calonnya wanita syurga. Nah, Aisyah cemburu saja. Kenapa aku tidak, wahai Rasulullah? Kenapa aku tidak, wahai Rasulullah? Nah, Rasulullah dia buat tidak tahu saja. Tahu tak? Dalam sirahnya begitu. Rasulullah dia buat tidak tahu. Tidak menjawab. Nah, sampai-sampai Aisyah itu kebingungan. Kebingungan artinya dia tidak tahu mau cakap apa. Nah, datang dia kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, mohonlah keampunan kepada Allah untukku, katanya. Dengan fastaghfiru, jangan bunyi ayatnya. Ada Al-Quran. Nah, lalu Rasulullah SAW pun memohon ampun bagi kepada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha. Nah, kemudian barulah datang malaikat mengatakan Aisyah juga adalah, Ummul Mukminin itu juga adalah calon wanita syurga. Nah, jadi pengajarannya apa? Kau jangan cemburu, kau minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala, paham tak? Nah, itu. Ini cemburu dilebih-lebihkan. Minta ampun pada Allah kurang. Nah, itulah orang perempuan. Cemburu dengan minta ampun kepada Allah. Dilebihkan cemburu, betul kan? Dilebihkan cemburu, 90% cemburu. Minta ampun 10% saja. Nah, itu perempuan. Paham ini? Nah, kau akan berdepan dengan perempuan. Semua orang. 1 kah, 2 kah, 3 kah, tapi tidak ada bakat 2 kamu orang. Aku tengok dai saja semua penakut bini semuanya. Nah, takut bini tidak boleh. Nanti bini kau bilang, abang kemarin janji mau pergi mall. Oh, aku silap bang. Malam ini aku ada mengajar ini. Oh, munafik sudah. Okey. Nah, ikut bini. Nah, kamu orang ada bakat itu, aku lihat dia dai semua. Betul bah, Masya Allah. Nah, mau training sekarang. Kan? Training jangan kasih muka. Tahu tak? Begitu, bah. Bukan jangan kasih muka bukan bermakna tidak memberi kasih sayang. Jangan salah paham ya. Jangan kasih muka berarti jangan terlalu mengikut, tahu tak? Itu. Okey, bang, melainkan yang bagus saja. Bang, jom kita pergi masjid. Itu bagus, bang. Jika kau tidak ikut itu, kau yang jahat, tahu tak?
Faham tak? Nah, bang, jom kita pergi mall. Jangan kau ikut. Bang. Faham tak? Kalau kau ikut, kau yang bodoh. Memang bodoh kan? Rabak kau punya poket. Bang. Tahu tak? Nanti dia mau lipstick 3. Warna pink, warna biru, warna hijau. Ada lipstick kalau hijau tak? Ada kan? Dahsyat tu ala-ala Korea semua itu. Lipstick kalau hijau. Ha? Lepas tu dia tengok bedak, dia mau bedak lagi. Nah, lipstick saja satu apa dia panggil apa? Satu itu RM60. 63 1880. Kan? Bedaknya saja 300. Nah, rabak apa kau? Ha? Sebab itu dia ajak ke mall, jangan. Dia ajak ke masjid, okey. Kadang-kadang masjid nanti ada makan free. Okey. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala berkata, perhatikan ya, ini perkataan sahabat, sedang baginda Nabi SAW mengisyaratkan kepada kita bahawa sahabat diambil, perlu diambil, boleh diambil sebagai panduan. Itu kan? Ashabi kan nujum. Itu antara hadis Nabi SAW. Sahabat-sahabatku itu umpama bintang katanya, yang boleh diambil panduan. Karena orang dulu-dulu mereka berlayar di laut, mereka menjadikan bintang itu sebagai panduan, penunjuk arah. Juga ada buruj itu, buruj ini menghala ke sana, buruj itu. Nah, aku pun tahu sebut buruj saja. Sekarang aku lupa sudah. Kan? Jadi kalau mau berlayar ke timur tengah, nah buruj apa yang dia ikut? Nah, orang dulu-dulu, sebelum adanya kompas, tahu tak kompas? Kompas tahu tak? Belajar sudah kompas. Apa kompas? Kompas apa sila? Apa? Aku mana tahu itu? Sila tunjuk begini ya, kompas begini, sila tunjuk. Apa? Kompas adalah alat penunjuk arah. Ya, nah itu maknanya. Kompas adalah alat penunjuk arah. Dia panggil kompas. Tahu tak? Jadi short ringkasan daripada apa? Kompas. Nah, aku tidak tahu itu. Tapi kompas itu adalah alat penunjuk arah. Okey, sila. Nah, tahu semua orang. Jangan sampai tidak tahu. Nah, sebelum adanya kompas itu, orang menggunakan bintang-bintang di langit sebagai penunjuk arah. Faham kan? Nah, Nabi mengisyaratkan, ashabi, sahabat-sahabatku itu kan nujum, umpama bintang, yang kita boleh ambil panduan ya untuk menunjuk arah perjalanan kita. Faham tak? Nah, hadis yang lain lebih dekat, lebih sahih dalam periwayatan. Hadis berkaitan dengan alaikum sunnati wa sunnata khulafaur rasyidin. Nah, hadis itu ya, ke atasmu wahai umat sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin. Sepakat para ulama bahawa khulafaur rasyidin itu 4. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah, kita boleh mengambil dari mereka dan dikategorikan sebagai sunnah sahabat. Nah, itu ada di dalam dasar ya, sunnah sahabat. Nah, jadi apabila kita berdepan dengan cerita tentang Abu Bakar Siddiq ini, nah ternyata kita boleh ambil panduan di sana. Boleh ambil pengajaran di sana. Kenapa? Karena beliau adalah sahabat. Sedang tabi'in saja kita mengutip pelajaran dari mereka, betul kan? Nah, apalagi sahabat, Walid ajar sudah dasarnya. Sahabat berada di posisi jernihnya air sungai yang mengalir. Dengan Rasulullah sangat jernih. Sahabat masih jernih saja air yang mengalir. Sungai ilmu yang mengalir. Turun lagi lepas sahabat tabi'in, masih jernih. Selepas tabi'in, tabi'in, ada sedikit keladak begitu. Kan? Nah, selepas tabi'in salafus saleh. Nah, ada keruh sudah. Selepas salafus saleh, nah generasi kita turun. Nah, keruh habis semuanya sudah. Ilmu menjadi keruh. Tahukah? Keruhnya ilmu bukan kerana ulamanya, tetapi kerana kekeliruan yang timbul di tengah masyarakat. Macam kita sekarang, Wahabi cara Wahabi,
Itu hari bid'ah, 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 maulid bid'ah, maulid bid'ah, maulid bid'ah, bid'ah, bid'ah. Tiba-tiba tahun ini dia yang buat maulid. Kan? Tahun ini negeri Perlis merayakan Maulidur Rasul dengan menjemput semua ustaz-ustaz yang apa ya? Semualah. Ustaz-ustaz pop selebriti, ya? Boleh tak kita sebut begitu? Ustaz-ustaz selebriti. Nah, dia akan jemput semuanya. Merayakan maulid. Nah, ketika ditanya, kenapa dulu tidak boleh, kenapa sekarang boleh? Bilang, kita ahli sunnah wal jamaah juga. Yang kan? Jadi kalau sudah ahli sunnah wal jamaah merayakan maulidnya, apa salahnya kita pun merayakan maulid? Ayo. U-turn sudah. Ini yang kita bilang Wahabi merapu. Tahu tak? Di banyak keadaan dia merapu. Sekejap dia boleh, sekejap. Dia membolehkannya kerana ada kepentingan. Tahu tak? Nah, kerana ada kepentingannya di situ. Ketika ada kepentingannya, nah dia membolehkan. Tidak bid'ah lagi sudah. Ini sesat namanya, tahu tak? Nah, sebab itu Walid berpegang teguh Wahabi sesat. Walid tidak peduli, Pak. Orang mau kata apa, mau cakap apa, Walid bilang dia sesat. Cuma sesatnya sampai ke mana, nah itu Walid tidak bincang. Nah kan? Okey. Nah, katanya, kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, saya tidak pernah kenyang sejak masuk Islam. Padahal Sayyidina Abu Bakar Siddiq bukan orang miskin ya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq adalah saudagar. Bilang saudagar, istilahnya saudagar. Saudagar merujuk kepada ahli perniagaan. Dan dia kaya raya. Dia di antara orang yang kaya raya. Dan dia meninggalkan kekayaannya, harta bendanya di Makkahul Mukarramah, ya, ketika berhijrah mengikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu satu pengorbanan. Sebab itu dibincangkan hijrah adalah pengorbanan. Ya. Nah, hijrah adalah pengorbanan dengan pemaknaan begitu. Pengorbanan siapa? Selain daripada baginda Rasul berkorban meninggalkan bumi Makkah yang dia cintai, tanah kelahirannya. Nah, Sayyidina Abu Bakar itu sendiri pun berkorban, tinggal semua harta bendanya. Ada yang menceritakan bahawa Abu Bakar meninggalkan 700 ekor unta miliknya. Nah, ketika itu kalau ada 700 ekor unta, jutawan sudah, tahukah? Meninggalkan ladang kurma yang begitu banyak. Nah, kita ada beranikah mau tinggal begitu? Tidak berani, Mbak. Betul kan? Mau hijrah. Bilang mau hijrah, tapi hati masih terikat dengan dunia. Takut saja. Kan? Nah, Masya Allah. Itulah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kerana itu Allah memuliakan dia. Allah memuliakan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Perkataan As-Siddiq diberi oleh Nabi. Diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Berarti Allah yang menggelarkan As-Siddiq itu kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq melalui lisannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gelar itu datang daripada Allah, As-Siddiq. Ya. Masya Allah. Ini insan yang sangat mulia. Selepas baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dialah insan yang mulia. Kan? Tidak menjadi kebajikan kita menyebut namanya daripada kita menyebut nama-nama yang tidak yang tidak membawa manfaat apapun kepada agama. Lebih baik kita menyebut namanya Abu Bakar Siddiq. Nah, apa? Saya tidak pernah kenyang sejak masuk Islam, katanya. Tidak pernah kenyang dengan maksud apakah dia makan sedikit. Ada dua perbincangan ulama ya. Apakah dia sedikit makan ataupun dia berpuasa. Para ulama lebih sepakat dengan beliau berpuasa. Faham kan? Nah, para ulama kita ahli sunnah wal jamaah lebih sepakat dengan asarnya Abu Bakar Siddiq adalah beliau berpuasa. Nah, ini berarti sejak dia masuk Islam dia berpuasa terus kan? Abu Bakar Siddiq masuk Islam ketika mana rantau?
Alexander Graham Bell. Siapa dia? Itu pun tidak tahu. Okey. Napoleon Bonaparte. Siapa dia? Pun tidak tahu. Sheila Majid. Tidak tahu juga. Sylvester Stallone. Pun tidak tahu juga. No, kau apa pun tidak tahu teruk bah. Nah, kau tahu apa aku cerita? Dunia perfilman, kau tahu apa? Siapa yang kau tahu? Pak Pandir kau belum ada bah. Kau merapu saja. Siapa Pak Pandir? Siapa pelakonnya? Okey, kau cerita tentang Pak Pandir yang kau dengar. Kami mau dengar. Ceritalah. Itu saja yang kau ingat. Cerita apa? Cerita apa ya? Predator, kau tidak ingat ya? Coba pernah tengok kah? Predator. Yang pelakonnya adalah Van Damme. Yang mata dia merah jadi robot itu. Nah, aku boleh cerita dari awal sampai habis. Kan? Part 1, part 2. Aku boleh cerita. Aku bukan tengok habis, aku tengok daripada situ saja. Tapi aku boleh cerita dari awal sampai habis. Kesimpulannya bohong semua. Nah, itu saja. Kan? Nah, sama aja cerita Pak Pandir tadi pun. Kan? Nah, tidak apa-apa. Aku saja tanya saja untuk melihat apa yang kau rakamkan dalam mindamu. Nah, itu kan. Nah, kita perlu merakamkan dalam minda kita. Ini sirah-sirah ini, tahukah? Kerana itulah kita perlu belajar tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya sirah itu terakam di minda. Kita perlu belajar tentang insan-insan mulia khulafa' ar-rasyidin ini supaya sejarah itu terakam di minda kita. Faham tak? Nah, itu. Tapi mungkin malang kita terdedah dengan hal-hal yang macam-macam sudah. Ya, persekitaran kita yang merapu, yang merosakkan. Nah, jadi kita terdedah dengan macam-macam menyebabkan sirah-sirah ini, sirah-sirah insan mulia ini tidak ada di dalam kotak fikiran kita. Ya. Berarti kita kekurangan kita kekurangan role model. Ya, kita kekurangan teladan. Nah, kerana itulah kita masyarakat kita, orang kita akan meneladani artis. Artis saja. Macam histeria. Boleh tengok dalam Facebook baru ni ada seorang datang. Oppa. Terjerit-jerit, terkinja-kinja budak-budak perempuan ini. Kalau Walid ada di situ, mau aku terajang budak-budak perempuan itu. Tahu tak? Pakai tudung, tapi terkinja-kinja, tahu tak? Masya Allah. Dari airport kan, dia keluar dari airport kan. Dia VVIP, jadi dia naik, apa dia panggil itu? Ada kereta itu. Terkinja-kinja, yang meraba sana, yang ulur tangan, mau salam, mau... Masya Allah. Belum datang Dajjal lagi, bah. Perempuan-perempuan sudah celaru. Datang Dajjal. Nah, perempuan-perempuan itu berlari mengikut Dajjal. Sampai Nabi bilang apa? Jika kau punya istri, tambat kakinya, ikat kakinya dengan rantai, dengan tali. Jika kau punya anak perempuan, tambat ikat kakinya dengan tali. Nah, sampai begitu, bah. Menunjukkan orang perempuan nanti akan... Nah, jadi sudah sekarang. Baru oppa saja. Oppa itu berak pun tidak basuh, tahukah? Betul kan? Betul kan? Budaya berak tidak basuh ni, pakai lap-lap ni. Budaya siapa? Budaya orang sebelah sana kan? Korea, Taiwan, Hong Kong, sama saja, bah. Jepun. Oppa, Israel. Astaghfirullahaladzim. Mudah-mudahan tidak ada anakku yang terlibat. Mudah-mudahan tidak ada cucu-cucuku yang terlibat. Tuh kan? Rusak.
Okey. Nah, jadi supaya anak-anak nanti tidak, anak-anak cucu-cucu Walid, anak-anak kamu orang nantinya tidak rusak, nah, masukkan dalam kotak fikiranmu sirah-sirah insan-insan mulia ini. Nah, kita ada apa? Teks-teks yang boleh dijadikan apa bahan bacaan atau bahan usrah tentang insan-insan mulia. Tapi tidak ambil kesempatan. Kesempatan tidur. Pukul 10 tadi Sila baru bangun. Walid tengah panas sudah muka sampai hitam. Kau rasa muka kering saja, hitam kan? Mimi kau jujur, muka aku hitam ke putih? Kau jujur ke? Hitam ke putih? Coklat? Kau merapu begini. Nah, tengah panas, tahu tak? Mizi-mizi pun tengok. Tapi Mizi bilang dia Bangla cerah. Panas. Nah, aku tidak kerja, bah. Pernah saja tengok dia orang saja. Okey. Nah, jadi Sayyidina Abu Bakar insan mulia ini, katanya saya tidak pernah kenyang air, babitkan airnya tadi ya, puasa, berpuasa dia. Sejak masuk Islam. Karena itu, masuk Islamnya ada dua pendapat. Satu mengatakan sebelumnya peristiwa Isra' dan Mi'raj. Ada satu pendapat ya. Pendapat yang lebih ma'ruf adalah selepas Nabi SAW pulang daripada Mi'raj. Nah, Abu Bakar masuk Islam ketika itu. Ya, ada sirahnya itu. Sirahnya bagaimana? Ketika orang-orang berpusu-pusu patah balik. Kan? Nabi SAW pulang daripada Mi'raj, solat subuh di Makkahul Mukarramah. Nah, kemudian memberitahu kepada orang apa yang dia lalui pada malam tersebut. Ya kan? Menceritakan kepada orang. Nah, jadi orang ramai berkumpul dengar. Nah, kemudian ada yang patah balik, mengejek dan sebagainya. Nah, Abu Bakar dalam perjalanan mau datang ke majlis baginda Nabi SAW menyampaikan peristiwa Mi'raj yang dia lalui. Nah, ketika dia bertemu dengan orang-orang, apa cerita ni? Muhammad gila itu, bilang dia orang itu. Kenapa? Dia menceritakan tentang begini, cerita tentang Mi'raj. Nah, bagaimana pendapatmu, wahai Abu Bakar? Nah, kalau yang cerita itu Muhammad, lebih dari itu aku percaya, bilangnya Abu Bakar. Nah, terpinga-pinga orang ketika memberitahu Abu Bakar. Abu Bakar jawab begitu, terpinga-pinga mereka. Nah, bermula dari situlah. Ya, ada pendapat mengatakan disitulah dia masuk Islam. Ada pendapat begitu, dan satu pendapat lain mengatakan sebelum daripada peristiwa Mi'raj. Tapi dekat saja dengan peristiwa Mi'raj itu dia masuk Islam. Yang jumhur adalah sabit dengan peristiwa Mi'raj itu. Nah, itu Abu Bakar. Jadi katanya sejak dia masuk Islam, dia tidak pernah kenyang air dengan makna berpuasa dia. Ya. Karena itu implikasinya daripada puasanya itu, saya merasakan manisnya beribadah kepada Tuhan. Implikasi daripada berpuasa dia merasakan manisnya, indahnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ibadah ini indah pada dasarnya. Betul. Ibadah itu manis, ibadah itu lazat. Nah, kalau kau katakan hidup itu keseluruhannya adalah ibadah, iya. Jawapan hidup keseluruhannya ada kemanisan, ada kelazatannya. Hanya saja kita ini cap ayam. Ibadah pun kita tidak faham, kan? Dan kadang-kadang kita campur adukkan ibadah dengan maksiat. Kita menyangkakan kita beribadah keseluruhannya, padahal kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita jahil, karena kita tidak tahu sebagainya. Nah, jadi kita mau rasa manis macam mana? Mau rasa indah macam mana? Mau rasa lazat ibadah itu macam mana? Sedangkan manis, indah, lazatnya ibadah itu adalah perkara yang disepakati para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Ya, berdasarkan kepada hadis. Kita pun belajar sudah daripada kitab ya, kitab ini. Kita belajar daripada mana? Hadis Ta'amul Iman. Ya. Adakah? Betulkah? Ingat-ingat lupa saja Walid.
Hadis berkenaan dengan ta'amul iman. Kita belajar di mana? Ini Pak. Betul Pak. Muka surat 9. Muka surat 9 kitab Tanwirul Qulub. Hadis baginda Nabi SAW. Macam bunyinya. Zaqa ta'amal iman. Man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi. Rasa nikmat iman itu orang yang redha. Nah, itu tentang rasa nikmat iman. Berarti iman ada rasanya. Betul kan? Nah, sama saja. Kalau iman itu akidah, akidah yang benar ada rasanya. Sama saja, ibadah ada rasanya. Adab yang baik ada rasanya. Dan pada keseluruhan rasa itu adalah indah, lazat. Ya kan? Nah, ada hadis khusus tentang ibadah itu sebenarnya. Ya kan? Jadi sampai-sampai kita menyimpulkan bahawa sembahyang itu lazat. Betul Pak. Zikir itu lazat. Betul Pak. Ya. Hanya kita yang tidak merasakannya. Kenapa kita tidak merasakannya? Nah, jawabannya karena rasa dan perasaan kita beku. Macam ais, tahukah? Bukan macam ais Pak, macam ketul batu. Batu bukan sembarang batu, batu granit itu. Yang perlu bom itu baru dia. Batu itu Pak. Kan? Rasa dan perasaan kita, air hati kita. Itu. Hati kita macam batu granit saja. Keras. Tidak dapat merasakan. Sampai. Nah. Jadi macam mana kita mau melembutkan hati kita yang keras ini? Nah, zikir. Fikir. Istighfar. Mohon keampunan Allah. Mohon pertolongan Allah. Itu kan. Karena kita bukan ada daya dan upaya. Kita pandai buat jahat saja. Mau buat baik kita pun susah. Kita pandai buat salah saja. Mau buat elok, nah kita pun kalang kabut sudah. Jadi kita perlukan hubungan, ya, perlukan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi asar daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini ternyata berlapar, ya, ternyata berlapar. Puasa itu, ya, mampu membawa kita kepada rasa manisnya beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hal ini tidak dimungkiri oleh kebanyakan ulama, khususnya ulama-ulama tasawuf, ya. Faham sila? Jadi kalau kita mau merasakan manisnya ibadah, lazimlah kita dengan puasa, ya. Nah, kalau untuk belajar itu kita ada puasa Isnin Khamis misalnya. Itu untuk belajar kan. Jangan kita terpengaruh dengan pandangan-pandangan. Nah, para fuqaha menggariskan cara berpuasa sunat itu, ya, cara berpuasa sunat. Isnin Khamis kah? Jangan puasa hari-hari, puasa Nabi Daud kah? Begitukah? Nah, itu apa ya? Itu garis panduan. Pada hakikatnya kita boleh saja berpuasa setiap hari, Pak. Tidak ada masalah apapun. Apalagi puasa kita itu kerana melatih, meriadahkan diri kita. Faham tak? Nah, tidak menjadi kesalahan, Pak. Hari-hari kau boleh pergi main bola. Kenapa kau tidak boleh hari-hari puasa? Kan? Hari-hari kau boleh main telefon. Kenapa kau tidak boleh hari-hari zikir? Nah, misalnya kan? Nah, jadi itu bentuknya. Nah, asal tentang puasa saja, nah dia, ulama bilang begini, mengarut saja kau ni. Ulama pun tidak sepakat dalam soal itu, tidak khitabkan, puasa saja. Kan? Cuma para ulama memberi garis panduan kepada kita, kalau kau perlu qada, utamakan qada'mu, kerana qada itu wajib. Nah, itu kan. Nah, kemudian baru kau iringi dengan sunat. Dasarnya yang sunat itu mengiringi yang wajib, betul kan? Nah. Paham? Betul. Terus, saya tidak pernah puas katanya. Saya tidak pernah puas sejak masuk Islam. Karena itu saya merindukan pertemuan dengan Tuhan. Saya tidak pernah puas. Nah, puas apa di sini? Saya tidak pernah puas. Nah, para ulama mengatakan dalam syarah-syarah asar mengatakan maksud Sayyidina Abu Bakar di sini adalah tidak puas dengan ibadahnya. Tidak puas itu artinya merasakan tidak cukup. Itu maksudnya. Ya kan? Saya tidak pernah puas. Ini masih perkataan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ya. Saya tidak pernah puas sejak masuk Islam.
tidak pernah puas ibadat. Dia merasakan tidak puas. Sebab itulah antara orang yang solat banyak selain daripada baginda Nabi kita SAW adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Itu rentetan daripada apa ya? Rentetan daripada baginda Nabi SAW sendiri solatnya banyak. Berdasarkan kepada hadis Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha, ketika ditanya kepada Aisyah, wahai Ummul Mukminin, Rasulullah SAW sembahyang bersama kami. Nah, kemudian dia masuk ke dalam rumah. Apa yang dia buat? Nah, Ummul Mukminin mengatakan dia solat. Lalu selepas solat, dia solat. Lagi, lepas solat, dia solat. Lepas solat, dia solat. Nah, begitu keadaan Nabi kita SAW. Itu satu sisi. Sisi lain, para fuqaha mendatangkan dalil-dalil sehingga mereka menyepakati bahawa memang Rasulullah SAW banyak solatnya. Sehingga tidak diketahui apa nama solatnya. Ya. Adapun pada solat-solat yang tidak diketahui, nah itulah dinamakan solat sunat mutlak. Ya kan? Nah, dinamakan solat sunat mutlak itu kerana tidak boleh dimuqayyadkan, tidak dikaitkan dengan nama solat itu. Nah, kita ada solat hajat, ada dalilnya ya. Walaupun Wahabi mengatakan tidak ada dalil lah, begitulah, beginilah, itu Wahabi dia. Kan? Solat hajat. Apa lagi? Solat istisqa. Solat sunat tahajud. Nah, semua ini ada dalilnya, Pak. Apabila ada dalilnya, disitulah wujudnya muqayyad, wujudnya ikatan. Dipanggil solat hajat, dipanggil solat istisqa, dipanggil solat tahajud. Berdasarkan kepada dalil itu. Nah, ataupun pada sisi fuqaha, apakah Nabi SAW solat hajat, solat tahajud itu saja kah? Sedangkan begitu banyak solatnya. Nah, yang tidak terkait dengan nama itu dipanggil solat sunat mutlak. Nah, adapun solat sunat mutlak tidak ada hadisnya. Ya. Nah, itu tidak ada dalilnya, Pak. Saja aku solat sunat mutlak. Dalil khusus itu tidak ada. Ya. Jadi dikaitkan dengan mutlak karena tidak diketahui muqayyadnya. Karena tidak diketahui ikatannya apa. Solat semata-mata. Faham tak? Nah, itu sisi fuqaha. Nah, belajar sampai begitu sila. Jangan main pandai. Oh, tidak ada ya, bid'ah. Dia tidak belajar, bah, itu puncanya. Ya kan? Jelas ya? Nah, ternyata Sayyidina Abu Bakar salah seorang insan mulia yang banyak solatnya. Ini lepas solat dia solat, lepas solat dia solat, lepas solat dia solat, lepas solat dia solat. Begitu keadaannya. Kenapa? Karena mereka mencintai solat. Majas kepada mencintai solat, macam kita mencintai telefon. Betul kan? Nah, tidak kira bah kita mau istilahkan apa telefon itu kau cinta kah, kau sayang kah, kau kasih kah, kau apa kah, kau suka kah. Hakikatnya itulah dia. Betul kan? Paham tak? Nah, Abu Bakar antara insan yang mencintai salat seperti kita mencintai telefon kita. Paham, Jul? Sampai-sampai selepas dia salat, dia rasa mau salat. Dia rasa mau salat saja. Kenapa? Karena mereka memahami bahwa salat itu adalah satu-satunya hubungan mutlak dengan Allah Subhanahu wa taala. Salat itu menjadi alat hubungan mutlak dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Nah, mereka memahami itu, Pak. Seperti kita memahami telefon kita itu adalah satu-satunya alat mutlak untuk menghubungi orang-orang yang tersayang. Tidak kira tersayang itu jenis apa, bentuk mana, siapa. Nah, yang tersayang terikat di telefon kita. Sampai-sampai kita menjadi sayang kepada telefon kita, cinta kepada telefon kita. Demikian juga salat. Kenapa itu tidak berlaku kepada kita? Itu persoalannya kan. Kenapa tidak berlaku kepada kita mencintai salat sebagai alat menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Meskipun tidak berlaku kepada kita, berlaku kepada Abu Bakar Siddiq, berlaku kepada baginda Nabi SAW. Nah, kalau kita mau susun, berlaku kepada baginda Nabi, berlaku kepada Abu Bakar Siddiq, berlaku kepada semua sahabat-sahabat dan ashabiyah baginda Nabi kita SAW. Ya, dalam riwayat menceritakan Ummu Salamah, solat tarawihnya 200 rakaat lebih. Tarawih saja.
Tahu kan? Kita 9 rakaat saja, 8 rakaat saja, pandang sana, pandang sini. Nah, ketika Walid buka Quran, baca satu malam, satu juzuk, kelang kabut, tunggang langgang semuanya jadi. Dan dia akan datang ke Ramadan, kita membaca 3 juzuk satu malam, tahu tak? Mau lihat siapa yang mau tunggang langgang. Orang perempuan, period terus dia. Datang bulan, nah sebulan. Aku rotan ini kali, aku tidak kira tua kah, muda kah. Sembahyang tarawih, kau tidak boleh berdiri, kau duduk. 3 juzuk kita baca. Boleh kafas? Kau ingat Walid cakap main-main kah? Kau doa supaya Walid mati cepat, kau selamat. Itu saja kan? Dan kiranya kau mau selamat daripada sembahyang tarawih 3 juzuk Quran itu kan? Mama mau bilang satu muka saja gegar lutut-lutut sudah. Itu mamamu yang cakap, aku mana tahu. Okey, Allah, ya Allah, subhanallah, ya. Nah, kata Sayyidina Abu Bakar, saya tidak pernah puas ibadah. Dia tidak merasakan puas ibadah sejak masuk Islam. Untuk pengetahuan kita ya, Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Abu Bakar Siddiq adalah kaum Quraisy juga. Kaum Quraisy adalah orang yang memegang amanah menjaga Baitullahil Haram, walaupun pada masa itu. Faham tak? Mana? Kaum Quraisy datangnya daripada Bani Abdul Muttalib. Ya. Abdul Muttalib masih ada, Pak. Nah, dia adalah antara orang yang memegang amanah menjaga Baitullahil Haram. Nah, ini berarti mereka sentiasa tawaf dari Baitullahil Haram itu. Nah, dalam arti kata yang lain, mereka adalah orang baik juga, ya. Sebelum kedatangan Nabi SAW, mereka tetap orang baik. Okey. Nah, jadi berarti dia ada ibadat yang dibuat oleh Abu Bakar Siddiq sebelum dia masuk Islam. Mungkin ibadat itu warisan daripada Nabi-Nabi sebelumnya. Kan? Seperti mana ada warisan daripada Nabi sebelumnya, sebagai contoh dipanggil apa? Ahlil Kitab misalnya kan. Nah itu. Jadi mereka mengekalkan ibadah itu. Sehingga datang Islam, dia masuk Islam. Nah, dia apa ya? Dia tidak pernah puas, dia tidak merasakan puas beribadah seperti sebelum dia Islam. Nah, apalagi ketika dia Islam, dia tidak merasakan puas beribadah. Nah, sabit daripada tidak merasa puas itulah mereka lepas buat ibadah, mau buat ibadah, lepas ibadah, terus saja ibadah mereka tahu. Nah, kita yang gagal di sana. Baginda Nabi SAW bersabda, baginda Nabi kita menyukai 3 perkara di dunia kan. Pertama, salat. Yang dibilang Nabi, mataku sejuk di dalamnya. Mataku, mata bukan mata ini, Pak. Mata berarti hatinya. Nabi menyatakan salat itu yang mataku, katanya, mataku hatiku sejuk di dalamnya. Dan ketika dia berada di dalam salat, Nabi rasa sejuk, indah. Yang kedua apa? Bau-bauan yang harum. Nah, yang kedua Nabi suka bau-bauan yang harum. Wangi-wangi Nabi suka itu. Jangan tengit-tengit, tahukah? Nah, itu beda ya, orang perempuan bauan yang harum itu ketika di rumah saja ya. Nah, keluar kau jangan bauan-bauan harum. Nah, di sini pun kalau kau bauan-bauan harum, kau bau saja kurotan. Siapa yang cuba-cuba bauan-bauan harum itu? Kalau begitu kami busuk, Pak Walid. Siapa bilang? Tidak pernah cakap, Pak. Dia 2 keadaan saja. Bukan 2 keadaan, dia 3 keadaannya. Nah, aku ajar juga ini. Karena syekhku mengajar. Aku yang bertanya pada syekh, Pak. Jadi ketika dia membaca hadis itu, apakah orang perempuan ini nanti busuk? Dia bilang ada 3 keadaan kan? 1, wangi. 1, busuk. Kan? Nah, lagi 1 keadaan itu panggil apa? Ini wangi, kau spray. Ini busuk, kau tidak mandi 3 hari. Nah, ini tengah-tengah ini apa? Busuk pun tidak, wangi pun tidak, itu neutral kan? Itu keadaan biasa kan? Itu keadaan biasa. Nah, itu saja. Ketika kau di luar, tahu tak? Jadi tidak boleh disambit dengan busuk di sini kan? Busuk itu karena kau tidak mandi 3 hari.
Contoh saja sila. Ataupun kau main benda-benda busuk lah. Kan? Kau main belacan kah? Atau apakah? Faham tak? Nah, 3 keadaan itu mah. Jadi kau boleh pilih. Kalau kau berada dalam keadaan busuk, nah itu kau yang rugi. Kalau kau pilih keadaan wangi, kau bahaya. Nah, jadi kau mau pilih yang mana? Nah, keadaan biasa. Faham tak? Nah, itu bagi perempuan. Nah, lain bila kau di dalam rumah. Kau di dalam rumah kau, sama ada kau sendirian kah, dengan suami kau kah, macam mana kah, terserah kau bah. Mau pakai 3 lori punya minyak wangi pun kau punya pasal. Kan? Mandi minyak wangi. Berendam dalam minyak wangi. Nah, terserah. Boleh kau boleh? Kenapa tidak boleh? Kau banyak duit kan? Suami kau jutawan. Nah, terserah kau bah. Kau mau dikasih dia jadi tak ketahuan kah? Apa kah? Faham sila? Sama saja. Di pondok kita pun jangan ya. Jangan sampai Walid terbau itu. Aku rotan. Aku tidak kira tua kah, muda kah, aku rotan. Yang namanya perempuan. Biniku pun kurotan. Ada berani kah? Okey. Allah ya Allah. Bila baca ini, Masya Allah. Itulah sahabat baginda Nabi kan, dapat didikan terus daripada baginda Nabi. Nah, mereka mencintai solat. Hadis tadi belum habis ya. Nombor 2, baru nombor 2 kan? Dan nombor 3, perempuan. Nabi menyukai perempuan-perempuan yang salihah. Ya, itu 3 hal daripada hadis Nabi. 3 atau 4? 3 saja kan? Hadis itu sahih lah. Betul. Nabi menyukai perempuan. Nabi menyukai wanita. Tapi bukan Nabi menyukai wanita dengan tujuan dia mau bersama wanita. Itu bukan. Dia menyukai wanita-wanita salihah. Kenapa? Kerana dari wanita-wanita salihah itu lahir umatnya yang salih ataupun salihah. Nah, kerana itu Nabi suka wanita salihah. Ulama kemudian membincangkan pendapat, pandangan mengatakan, ya betul. Kerana itu Nabi ketika bertemu dengan wanita, Nabi akan memberi nasihat. Setiap bertemu dengan wanita, Nabi memberi nasihat. Setiap bertemu wanita, Nabi memberi nasihat. Kenapa? Kerana Nabi mahukan umatnya daripada wanita-wanita ini salihah semuanya. Ya, nanti hasilnya keluarlah anak-anak yang saleh, anak yang salihah. Ya. Hadis ini jika difahami secara psikologi, nah, kalau ibu itu saleh, ibu itu salihah, mudah-mudahan anaknya saleh, salihah. Tapi kalau ibu itu cap ayam dengan mak salihah, nah, nanti anaknya keluar pun mungkin mak salihah juga. Faham tak? Nah, demikian pentingnya peranan seorang ibu. Ya, demikian besarnya peranan seorang ibu pada sisi pandang Nabi SAW. Faham tak? Nah, jadi jangan main-main, Pak. Kamu orang akan pegang. Nah, macam Malik cakap, madrasah pertama bagi anak adalah ibu bapaknya. Rumahnya. Ibu bapaknya adalah guru yang pertama bagi anaknya. Cara berfikir ibu bapa akan mempengaruhi cara berfikir anak. Nah, begitu seterusnya. Faham tak? Nah, jadi cara berfikir kamu orang nanti mempengaruhi anak-anak kamu orang. Anak-anak kamu orang itu adalah cucuku. Kerana kamu orang anakku, kamu orang menantuku. Faham tak? Macam Ma'arif juga, Pak. Dialah anak, dialah menantu. Datang ke anak pun anak, dia pun menantu juga. Itu dipanggil cross. Okey. Saya tidak pernah puas dengan ibadah sejak masuk Islam, kata Sayyidina Abu Bakar. Karena itu, saya merindukan pertemuan dengan Tuhan. Nah, kerana dia tidak pernah puas, rasa tidak puas dengan ibadahnya. Nah, dia mencapai rindu bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedang mencapai rindu itu isu ma'rifah, tahu tak? Itu 4 isu yang kita kaitkan itu. Ma'rifah, musyahadah, mukasyafah, mahabbah. Nah, rindu berada di dalamnya. Kita mana ada rindu, mau mati sudah. Acah-acah rindu saja. Kalaupun ada, nak acah-acah rindu. Nah, kita istilahkan begitu, Pak. Jangan. Nah, jadi kamu orang belajar sungguh-sungguh buat betul-betul, jangan supaya tidak berada di posisi acah-acah itu, tahu tak?
biar betul. Ya, karena rindu itu betul. Kan? Sama saja cinta. Cinta itu betul, Pak. Bukan main. Cinta memang wujud. Memang ada yang namanya cinta. Cuma dia tidak wujud begini. Betul begini. Kalau betul begini orang berebut, Pak. Betul kan? Dia adalah dalam bentuk sense, dalam bentuk rasa. Betul kan? Nah, soalnya apakah cinta itu benar? Ya benar. Nabi mengajarkan itu. Bahkan sejarah manusia itu sendiri daripada Nabi Adam alaihissalam mengajarkan itu. Betul kan? Nah, yang tidak benar apa? Yang tidak benar manusia itu sendiri. Betul kan? Nah, jadi sama saja. Jika dalam cinta itu benar, rindu itu pun benar. Tidak percaya? Kau menikah nanti kau hantar bini kau balik kampung. Nah, kau duduk sorang-sorang. Tanya Bang Arif, Bah. Pengalaman ada sudah. Kan keanakan? Betul, Pak. Kadang-kadang Kak Ana itu mau kerja pun susah. Sekejap-sekejap dia telefon. Sekejap-sekejap dia telefon. Kan Kak Ana kan? Betul, Pak. Tengok. Nah, buat macam mana rindu? Nah, rindu adalah benda betul. Ya. Bukan benda katun, Pak. Kalau katun, nah itu jenis jantan-jantan yang cap ayam itu kan. Itu dia memang katun. Dengan jantan-jantan nifak, tahu kah? Nah, mereka rindu itu. Dia rindu satu hari 15 orang. Semua dia rindu. Kan? Nah, itu bahaya. Jangan jadi jantan-jantan seperti itu ya. Okey, terus. Rindu adalah progres ya. Rindu adalah proses. Kalau kita perbincangkan topik rindu dalam psikologi, nah rindu itu adalah proses perkembangan proses perkembangan hubungan. Ya, proses perkembangan sesuatu hubungan. Nah, begitu. Nah, jadi hubungan itu macam mana? Kalau hubungan itu sampai kepada klimaknya adalah kau menikah dengan dia misalnya kan. Kalau dalam konteks kita menikah dengan dia. Nah, rindu itu adalah proses-prosesnya. 1 tahap, 2 tahap, 3 tahap, sampai kepada 1 tahap rindu kau tidak boleh tahan sudah. Aku terpaksa mau cekup dia macam mana pun. Ketika itu. Betul kan? Tapi dalam agama kita tidak boleh cekup begitu terus. Nah, itu agama, itu syariat Jul. Ya. Nah, kau perlu minta dia elok-elok dari walinya. Sekiranya dia ada wali, anak dara. Kalau dia janda pun kau kena minta juga, Pak. Dengan adabnya perlu minta dengan walinya, adabnya. Nah, untuk menikah, tidak perlu kepada wali lagi. Dia boleh menghakimi dirinya sendiri, tahu kah? Janda. Tapi minta tetap kena minta kan? Kau tidak boleh macam itu juga kan? Nah, kau perlu menyelesaikan maharnya itu. Paham Mizi? Itu kaedahnya. Nah, itu klimaks rindu sudah, kemuncak sudah. Kalau tidak selesai peringkat itu, nah tiang pun dia nampak macam Yana. Kan? Yang tamil-tamil, yang hitam-hitam, yang aci-aci itu pun. Nanti, Yana kah? Tahu kah? Okey. Dan kamu orang perempuan pula, jangan membiarkan suami itu terindu-rindu. Tahu kah? Dan kau membiarkan dia. Karena setiap ruang rindu itu perlu diisi. Nah, ketika itulah datang iblis meniupkan. Bini kau sebenarnya begini. Kau ada seorang lagi cantik. Iblis ketika itu. Ya, ini ada pengajarannya dalam Islam, tahu kah? Itu boleh sebutkan ilmu rumah tangga Islam. Ya, sekarang pergi kursus rumah tangga, dia bilang mau buat macam mana. Nah, itu bukan tidak penting, Mbak, itu. Mau buat macam mana semua orang tahu, kan? Itu yang sepatutnya diskursuskan. Mari, tahu bagaimana rumah tangga Islam? Konsepnya, begitu, Mbak. Okey. Ini belum sampai masa menikah lagi. Sampai masa menikah nanti semuanya ku ajarkan rumah tangga Islam macam mana. Okey, terus. Sebab, sekarang Abu Bakar Siddiq sendiri menyatakan sebab. Ya. Katanya, sebab banyak makan menyebabkan sedikit ibadah. Ini perkataan Abu Bakar. Perkataan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Insan mulia ini. Insan di sisi baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya.
Kata dia, sebab banyak makan menyebabkan sedikit ibadah. Betul? Perut kita tegang saja, penuh saja. Kita pun malas. Kan? Apabila seseorang banyak makan, kata Sayyidina Abu Bakar, badannya terasa berat. Ya, badannya terasa berat. Matanya terserang mengantuk. Nah, betul. Banyak makan, badan terasa berat. Artinya, arti badan terasa berat adalah payah membuat ibadat. Matanya terserang mengantuk. Nah, ketika itu mengantuk yang datang. Dan anggota-anggota tubuhnya menjadi lemah. Ini kesan daripada, implikasi daripada banyak makan. Betulkah? Nah, kita masing-masing melaluinya, kita tahu kan. Kemudian kata Sayyidina Abu Bakar, darinya tidak diperoleh sesuatu apapun kebaikan. Darinya banyak makan. Darinya banyak makan itu tidak diperoleh sesuatu apapun kebaikan. Nah, dari banyak makan kita tidak dapat kebaikan apapun. Yang kita dapat mungkin keburukan, penyakit. Nah, itu nombor satu. Kan? Datang macam-macam penyakit, kau banyak makan, perut kau tidak sempat proses. Nah, nanti ada kolesterol itu, kolesterol ini, kolesterol tepu, kolesterol tidak tepu. Macam-macam jadi. Buah pinggang kita tidak sempat proses, itu tidak sempat proses. Semuanya tidak sempat proses. Organ dalaman kita tidak sempat proses. Nah, akhirnya jadi macam-macam. Penyakit itu, penyakit ini. Orang bilang penyakit 3 serangkai dulu, sekarang 4 serangkai sudah. Dulu 3 serangkai. Jantung, darah tinggi, kencing manis. Betul kan? Nah, sekarang 4 serangkai bilang dia orang. Jantung, darah tinggi, kencing manis, sakit buah pinggang. Sakit buah pinggang itu dia tidak dikaitkan dengan kencing manis lagi sudah. Dia sudah diletakkan dalam keadaan dia tersendiri. Nah, berarti kau tidak kencing manis pun kau boleh kena sakit buah pinggang sudah sekarang. Nah, kes itu sedang merebak. Ketika Walid baca satu doktor ya daripada KKM kan dia. Dr. Faridah Karaisidah namanya. Dia mengatakan bahawa mutakhir ini rakyat Malaysia berumur 20 tahun, 30 tahun. 20 tahun, 30 tahun semakin banyak terdaftar sebagai sakit buah pinggang. Nah, berarti 20 tahun, 30 tahun itu muda lagi kan? Sangkut sudah sakit buah pinggang. Nah, ini faktor makanan. Pemakanan satu hal, makan banyak satu hal. Kan? Okey. Jadi sebab itu kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, darinya, dari makan banyak, dari banyak makan, tidak diperoleh sesuatu apapun, tidak dapat kebaikan apapun. Tidak dapat manfaat apapun, melainkan syok saja kan. Oh, syok bah kambing bakar. Oh, syok bah, apa dia panggil? Shell out. 3 bulan kemudian gaut. Yang ini syok bah itu, syok bah ini. 2 bulan kemudian kencing manis. Ya. Itu bah yang terjadi sekarang. Kencing manis tidak apa lagi, jangan kencing orang saja. Okey. Tidak dapat bersungguh-sungguh. Nah, jadi daripada kita tidak dapat kebaikan apapun daripada banyaknya makan, ya. Kemudian katanya tidak dapat bersungguh-sungguh dalam hal apapun, kita tidak dapat bersungguh selain tidur. Nah, jadi dalam hal kita makan banyak ini, yang nanti kita dapat adalah tidur, mengantuk, tidur yang bersungguh-sungguh. Nah, itu yang kita dapat. Ya. Siapa yang sebut tentang tidur bersungguh-sungguh ni? Bangkil. Apa katanya? Tidur sebagus-bagusnya. Itu bangkil.
Jadi macam mana dia boleh tidur sebagus-bagusnya, diam-diam dia pergi beli ayam goreng sana, dia sorok, dia makan sorang-sorang. Betul kan Jul kan? Nah itu perangainya Pak. Betul Pak mangkil kita. Sesuai dengan dia Pak, tak apa. Kan? Dia makan ayam, dia beli ayam ketul-ketul banyak itu. Dia tidak mau share dengan kamu orang. Sudah tentu dia sorok-sorok, dia makan habis buat semua itu. Nah ketika itu dia makan banyak. Nah ketika itu dia tidur sebagus-bagusnya, betul Pak. Ya kan? Okey. Oleh kerana itu, nah ini pesannya, nasihatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Oleh kerana itu, ia menjadi seperti bangkai yang dilemparkan. Ia orang yang banyak makan. Oleh kerana itu, ia dhamir mutaharrik ilaih. Ya. Ia, dhamir mustatir, Pak. Ia dengan makna dia kan. Nah, tapi ia di sini ia dengan makna dia. Nah, dia mana? Dia yang banyak makan. Nah, itu. Oleh kerana itu, dia yang banyak makan menjadi seperti bangkai yang dilemparkan. Allah hinanya. Hina. Menjadi seperti bangkai yang dilemparkan. Bangkai. Nah, bangkai itu sedikit kemuliaan. Apabila kita korek lubang, kita kambus dia di dalam tanah. Betul? Nah, itu bangkai tetap bangkai, tetapi ada kemuliaannya di situ. Betul? Nah, ini bangkai yang dihumban begitu saja, dibuang begitu saja. Faham tak? No. Hina. Hina. Oleh kerana itu, orang yang banyak makan menjadi seperti bangkai yang dilemparkan. Allah. Walid itu dulu-dulu. Sekarang saja aku tidak boleh makan banyak. Makan aku sakit perut lah. Aku cirit beret lah. Aku itulah inilah. Kembung perut lah. Sekarang. Allah mau begitu. Mau buat macam mana. Tapi dulu aku hantam sama saja. Berarti akulah seperti bangkai yang dilemparkan itu. Allah. Masya Allah. Masya Allah. Hina kan? Kemudian kata musannif, demikian dikutip dari kitab Minhajul Abidin. Nah, riwayat nasihat Sayyidina Abu Bakar ini ya ada juga di dalam kitab Minhajul Abidin. Nah, kenapa? Ini pun Minhajul Abidin adalah karyanya Imam Ghazali. Ini juga karyanya Imam Ghazali. Nah, jawabnya Minhajul Abidin lebih tua daripada Mukasyafatul Qulub. Ya. Nah, Minhajul Abidin lebih tua. Bahkan Minhajul Abidin antara kitab-kitab awal yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Okey. Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, mendatangkan kisah Luqman Al-Hakim. Nah, semua orang tahu kan Luqman Al-Hakim ini siapa? Ada pendapat mengatakan dia Nabi. Ada pendapat mengatakan dia orang biasa yang dimuliakan oleh Allah SWT. Bahkan itulah pendapat yang paling majoriti di kalangan ulama. Ya. Pendapat paling majoriti mengatakan dia orang biasa. Orang bagus. Orang baik. Dan dimuliakan oleh Allah SWT dengan dirakamkan namanya di dalam Al-Quran. Nah itulah Luqmanul Hakim. Kemudian pendapat-pendapat yang datang kemudian macam-macam. Ada yang mengatakan Luqmanul Hakim itu adalah Socrates. Ahli falsafah Yunani. Nah, mereka mengatakan Socrates itu sebenarnya beragama dengan agama tauhid. Nah, ada pendapat-pendapat itu. Ini pandangan ya. Nah, kita mana tahu kebenarannya kerana kita tidak mengkaji, ya kan? Tapi kalau dirujukkan kepada Socrates, ya, Socrates itu sifatnya sama dengan sifat Luqmanul Hakim. Diceritakan begitu, Pak. Seorang yang berkulit gelap, rambutnya kerinting, ya, dia cakapnya itu sangat-sangat terkesan, memberi kesan. Cara dia berbahasa dan sebagainya, itu Socrates. Nah sama saja, Luqmanul Hakim pun sama saja. Nah dari segi sifat. Jadi persoalan apakah Socrates itu adalah Luqmanul Hakim? Luqmanul Hakim itu adalah Socrates? Nah kita tidak tahu. Ya, kita tidak tahu.
Yang kita tahu Luqmanul Hakim itu adalah hamba Allah Subhanahu wa taala seperti mana disepakati ulama, insan yang baik, manusia yang baik, kan? Dan sampai-sampai Allah memuliakannya dengan merakamkan nama beliau di dalam Al-Quran. Ya. Terus surah Luqman, gitu kan? Okey. Jadi Luqmanul Hakim berkata kepada anaknya. Ini termasuk pengajaran Luqman. Ya. Katanya, janganlah banyak tidur. Luqman berkata kepada anaknya. Ini tidak dirakamkan di dalam Al-Quran, ya. Perkataan yang dirakamkan, perkataan Luqman yang dirakamkan di dalam Al-Quran terkait dengan abdikanlah diri kepada Allah dan jangan mensyirikkan Allah dengan segala sesuatu. Jadi perkataan yang didatangkan, yang dirakamkan Al-Quran daripada Luqman adalah terkait dengan tauhid. Ya, nah itu terkait dengan akidah. Adapun perkataan-perkataan seperti ini tidak didatangkan dalam Al-Quran. Nah, apa nasihatnya kepada anaknya? Janganlah banyak tidur. Ya. Dalam Al-Quran Allah mendatangkan pesan-pesan Luqman itu dengan ya bunayya. Ya, wahai anakku. Ya bunayya. Jadi kalau baca dalam Quran ya bunayya kebanyakannya perkataan Luqman. Okey, jadi sama saja dalam riwayat ini merakamkan perkataan Luqman kepada anaknya. Jika ditekskan bunyinya ya bunayya, bunyinya begitu juga. Janganlah banyak tidur. Itu pesan pertamanya. Sedang kita belajar jangan banyak tidur itu sebagai bagian daripada riyadhah yang perlu kita bentuk. Janganlah banyak tidur dan makan. Dua hal di situ. Jangan banyak tidur, jangan banyak tidur dan jangan banyak makan. Itu sebenarnya pesan Luqman kepada anaknya. Kerana orang yang banyak tidur dan makan, kerana orang yang banyak tidur, satu, nombor dua makan. Kerana orang yang banyak tidur dan makan akan datang pada hari kiamat, sebagai orang miskin daripada amal-amal soleh. Nah, betul itu. Orang yang banyak tidur dan banyak makan, nanti dia datang pada hari kiamat miskin. Kenapa miskin? Karena dia tidak sempat buat ibadat. Tidur saja. Kenyang saja tidur. Karena kenyang itu mendatangkan mengantuk, betul kan? Nah, jadi dia tidak sempat berbuat ibadat. Apalagi di dalam waktu-waktu yang prime. Ya, karena ibadat itu ada waktu-waktunya yang prime, tahu tak? Waktu-waktu yang penting. Nah, sebagai contoh, waktu penting itu terkait solat. Nah, solat 5 waktu. Waktu penting itu subuh, waktu penting itu zuhur, waktu penting itu asar, waktu penting itu maghrib, waktu penting itu isya. Nah, itu. Kan? Itu prime time itu waktu-waktu penting. Nah, sisi waktu-waktu penting itu juga ada kepentingannya. Ya kan? Nah, para ulama sepakat mengatakan sisi penting selain daripada wajib, waktu penting selain daripada wajib adalah subuh dengan asar. Nah, berdasarkan hadis-hadis tertentu. Nah, kita waktu itu mau lena lah, mau itulah, mau ini. Nah, kita terlepas waktu-waktu penting, kan? Ini syukur alhamdulillah. Antara maghrib dengan Isya kita ada belajar, kita ada mengaji. Nah, jika tidak sabit dengan belajar mengaji begini, nah kita pun kenyang-kenyang tidur juga, kan? Mungkin begitu apa? Memang begitu. Okey. Allah, terima kasih Luqman. Demikian disebutkan di dalam kitab ya, nama kitab ya, Min Yahul Fana. Nama kitabnya Min Yahul Fana, nama kitab itu. Walaupun tidak tahu, tidak pernah tengok macam mana. Jadi musannif merakamkan perkataan Luqman dan beliau mengutip. Musannif adalah Imam Ghazali rahimahullah taala ya. Nah, Imam Ghazali dia mengutip pesan Luqman ini ya, pesan Sayyidina Luqmanul Hakim ini kepada anaknya daripada kitab Min Yahul Fana. Berarti kitab Min Yahul Fana wujudnya sebelum Imam Ghazali lagi. Nah, itu. Ya. Nah, kalau sebelum Imam Ghazali,
sama ada dia tabi'in ataupun dia daripada tabi'in. Betul kan? Nah, itu saja. Allah, Masya Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, kemudian kita didatangkan dengan hadis Nabi, dengan sabda Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kamu mematikan hati dan janganlah kamu mematikan hati dengan banyak makan dan minum. Masya Allah. Hadis Nabi lebih kuat lagi, bah. Kan? Rupanya banyak makan dan minum itu boleh mematikan hati. Nah, itu maksudnya. Ya. Apabila mati hati kita, berarti matilah rasa dan perasaan kita. Nah, kita belajar sudah tentang itu kan. Ada 3 keadaan hati. Belajar sudah kan, Lina? Nah, kau cerita apa kau belajar sudah? Nah, hadis Nabi ini bilang apa? Mati. Nah, artinya makan banyak, tidur banyak boleh menjadi racun yang mematikan hati kita. Faham tak? Nah, itu bah majasnya. Betul bah, betul. Sekarang Allah bagi Walid faham, dekat mau mati sudah baru Walid faham. Allah, ya Allah. Janganlah, Walid ulang sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Janganlah kamu mematikan hati dengan banyak makan dan minum. Nah, majasnya, kiasannya, banyak makan dan minum itu boleh mematikan hati. Mati ceritanya. Dengan sakit saja kita susah sudah. Hati sakit saja kita susah sudah. Dengan ini mati. Bukan senang mau kasih dia hidup balik, Jul. Nah, disitulah yang perlu kita riadah ini sebenarnya. Tahukah? Mau kasih hidup semula hati kita. Mampu berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, kita ada komunikasi dengan Allah, kita ada komunikasi dengan makhluk. Termasuk komunikasi dengan makhluk, komunikasi dengan alam semesta. Komunikasi dengan persekitaran kita. Menghubungkan kita dengan Allah. Komunikasi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, kita perlukan kepada komunikasi-komunikasi itu. Ya? Nah, bagaimana jika hati kita mati? Nah, saya komunikasi itu tidak berlaku. Jam keras, betul kan? Allah. Hati itu akan mati, kata Nabi SAW. Hati itu akan mati bagai tanaman yang sering disiram air. Bagai tanaman yang tenggelam air, bah senang. Sering disiram air tenggelam. Ini babitkan. Ya. Sebab hati itu akan mati bagai tanaman yang sering disiram air, bagai tanaman yang sering air tenggelam dalam air. Tanaman tenggelam dalam air dia mati, kecuali padi saja. Padi pun kalau tenggelam sampai habis semua mati dia kan, rusak. Nah, ini musim-musim datang, sudah musim-musim banjir. Nanti ada padi musnah, itu musnah, ini musnah. Nah. Jadi tanaman kita, pokok durian kita tenggelam di dalam air. Nah, perlahan dia pun mati. Dengan kalau kami di sini ada dam, dia panggil apa? Dam. Damnya apa? Tasik ya kan, jadi tasik tempat dia orang takung air kan. Jadi takung air daripada bukit sana bukit, takung air jadi dam. Air itu menjana elektrik, tujuan penjanaan elektrik. Nah, bahagian yang tenggelam itu semuanya mati, tahu kah? Yang balak-balak yang tenggelam di dalam, yang ditenggelami air tasik itu semuanya mati. Nah, kenapa? Karena tenggelam kan? Nah, itu. Jadi sama saja. Hati itu, hati kita bagai tanaman, macam tanaman juga bersifatnya. Jika tenggelam saja, dia pun boleh mati. Kan? Nah, itu pesannya baginda Nabi SAW. Allah, ya Allah. Hal itu katanya, hal itu seperti yang dikemukakan oleh orang-orang soleh. Ya.
Hal itu ai merujuk kepada apa yang disebut oleh Nabi SAW. Hal itu isim syarah. Faktanya adalah hadis Nabi SAW yang kita baca tadi. Hal itu seperti dikemukakan oleh orang-orang saleh bahawa perut itu bagai periuk. Nah, ini perkataan orang saleh ya pada menafsirkan hadis Nabi SAW. Nah, mereka mengatakan, orang-orang saleh mengatakan bahawa perut itu bagai periuk yang berada di bawah hati. Ya. Perut kita macam periuk berada di bawah hati. Hati di atas, periuk di bawah. Ya. Yang mendidih. Perut kita bagai periuk yang berada di bawah hati. Periuk itu mendidih, ya. Perut kita itu mendidih, menggelegak. Ya kan? Dan asap, dan keluar daripada menggelegak itu asap sampai pada hati. Sampai padanya air hati. Boleh kah? Nah, kita faham saja daripada teks itu kan, bahawa perut itu bagai periuk yang berada di bawah hati, yang mendidih. Periuk berada di bawah hati dan periuk itu mendidih. Dan asap daripada mendidih itu sampai pada hati. Sampai padanya air hati. Banyaknya asap yang keluar daripada periuk itu akan mengotori dan menghitamkannya. Air hati akan mengotori dan menghitamkannya air hati. Nah, asap-asap yang keluar daripada periuk yang menggelegak, mendidih tadi itu akan mengotori hati kita. Mengotori dan menghitamkan hati kita. Banyak makan menyebabkan sedikit pemahaman. Nah, lanjut ya. Itu pandangan orang-orang soleh, betul tak? Banyak makan menyebabkan sedikit pemahaman dan perolehan ilmu. Nah, artinya banyak makan, belajar payah. Banyak makan menyebabkan sedikit pemahaman. Payah faham, susah faham. Dan perolehan ilmu. Payah dapat ilmu. Itu saja. Walid istilahkan payah. Ya, betul. Kemudian katanya sebab kenyang dapat menghilangkan kecerdasan. Kenapa? Kerana kenyang itu ya, kenyang musyaddadah ya. Kalau dalam konteks bahasa Arabnya musyaddadah, berarti kenyang yang berlebihan, maksudnya begitu, ya kan? Dapat menghilangkan kecerdasan. Sebab apa? Ya, kenapa banyak makan menyebabkan sedikit pemahaman dan perolehan ilmu? Kenapa? Sebab kenyang artinya berlebihan itu ya dapat menghilangkan kecerdasan. Nah, apabila kecerdasan hilang, nah disitulah puncanya sedikit pemahaman, sedikit perolehan ilmu. Nah, maksud mudah adalah apabila banyak makan, hilanglah kecerdasan. Apabila hilang kecerdasan, payah bagi kita belajar. Nah, itu saja. Kemudian kata musannif dikisahkan dari Nabi Yahya bin Zakaria, summa qala wallahu a'lam. Allahu a'lam. Ada sikit lagi mau habis ni. Tajuk riyadhah ini. Ayo kita riyadhah. Ya. Start lepas Maulid. Nah, kita puasa Isnin Khamis. Ya. Boleh tak? Nah, Isnin Khamis dulu, Pak. Nah, para orang yang mau puasa tiap-tiap hari silakan. Tapi untuk pemula, nah puasa bagi Isnin Khamis itu dulu. InsyaAllah. Zikir, jaga zikir kita. Ya, jaga zikir. Nafsi kita kasih bagus, Pak. Jangan diabaikan, jangan dibiar-biarkan. Nah, yang perempuan-perempuan itu sila termasuk kau. Kau boleh baca sudahkah Hizib Fatimah? Boleh baca? Tidak apa-apa. Kau terus baca saja. Nah, ada soalan kah? Tidak. Okey.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Lagi satu ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu dia nak buat apa nama selendang Rasul. Jadi siapa-siapa yang belum ada selendang Rasul, kalau nak buat kita buat sekali je. Sebab nak baca banyak-banyak kita tak sempat. Siapa-siapa yang nak buat, ini sebagai maklumat je lah. Siapa yang nak join kita punya program selendang Rasul tu, boleh join lah. Jadi kita sekali je. Kalau tidak nak baca yang tu punya 2-3 lay tu saja. Letih cuma yang lain pula kami nak baca pula. Itu ya. Okey, wallahu a'lam. Qimis solah.